mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi amuka hana taramna okchari mayamgidamakta ngasisu yamna nungairaba film amagi wari puduna lakchari film asigi mamingdi Togo kawi director na Erickson Korna oiki wari asibu ibikibana Tom Phin na iki film ase release tawkhibana 20 December 2019 da tawki film ase yamna nuksiba wari amakhakni Kui amabu karamna loina ki aduga miyoi bagidamakta kari kari mateng pangki haibadu film asigi wari da taba fanglani aduga film asida lead role lawkhiba nupa asisu afawba actor amani mamingna William Dafoe kawi mayamna su magi photo asi ubada khangbiramlani Spider-Man da billion ki role lawkhiba nupa aduni mahakna film ki taibangda khongdarakpadagi masak nairaba award kayamarom su lawkhrabani mayam film asigi explain haujarage channel asibu nuksibiduna like share amadi subscribe tawsinbiramu film asigi ahanba horokpa sinda untabalam amada nupa amana sketchboard ama thauba uhalli sketchboard asi hui kharana singhalli matam asi 1900 gi matam oirami matam sidadi asumaina sketch gari bo huina singhanduna mafam amadagi mafam amada chanarami Tabak asigi damaktadi akhanaba hui haibadi masa mau faba chaw sangba pamnarami masi oirabadi thuna yangna yawningba mafam yawba ngammi nupa asigi maming Sapala kaurami Sapala magi nupiga magata yumda laibani nongmadi Sapala gi yumda huinaw masa ama poklami hui masa asi yamna solami maram aduna Sapala na magi nupida hui asi kanagumba amada pithokho hayeng chawraklabasu masa sonbanina sizinnabasu yaroi hairami Sapala gi nupi na yaramde magi di mamita macha amato udabanina huinaw masa sing asi masa kumluna tawjaribani huinaw masa asi gi maming Togo haina thunbirami Sapala gi nupi na hairei masigi hui masa asina mayamdagi itop topi mana ison su soli mabu chawnaba yokpa haibasi aigi ithawni hayeng mana chawraklaba matamdadi mayamdagi ahen athoi oiraklabadi haina hairami aduna haujingmak adugumba decision lawba haibase ai yaningde hairami Sapala su magi nupina haibaduda yarami asumna nongma nongmagi hui masa Togo ase chawraklami Togo yam ngausinaba hui amasu oirami Sapala na thabak tawbadasu adum ayatpa apanba pirami Togo di sanajaribani haiduna tawjaribani adubu Sapala di yamna hainaramde magi nupina su Togo amati magi nupana tawriba adu yengjaduna noktuna pothajaribani asumna nongmadi magi nupina Sapala da hairami Nangi sketch gari thawbagi training tawribado Togo su yawhallo hairami Sapala na khomai yaroida asuk sonbasina karamna sketchboard asi chingbangam dawribano haina hairami asum wari saringe Sapala gi mamanaba ama laklami mamanaba aduna Togo adu ubada yamna pamjaduna mangonda piro hairami Sapala tanjai yamna chare khanduna mamanaba aduda Togo adu pithokre Sapala gi nupina mawana tawriba adu wadi amata haiba ngamdana nungaitana yengduna leirami aduga asumna sukhanki mana phana pithoklabasu Togo soidana halakani magi ngauriba mawong asida kanamtana thamningloi haibasi magi nupina khanglami asumna Togo puduna chatkre Sapala na magi nupida yengduna nokcharami nasidagi aingonda disturb tawraroi haina asumna nongmanini haujinkre Sapala amadi magi nupi thabak suduna leiringai Togo pukhiba mamanaba adu Togo bu hallaga puraga lakle aduga Togo asi nanga adum laiminajaro asuk ngawbu hoisibu kanana laiminaba ngamdoino hairaduna pithoklami adudagi Sapala da magi nupina nophet tawraduna yenglami Sapala di sauningbana loire nongmasu Sapala na hui khara sketch gari chinghanduna training tawrami mikup asida Togo su makhoi gi matung innaduna hoising aduda thengu thenga tawduna sana chillami training tawba asi kaire haiduna Sapala na Togo bu pamduna puraklaga jalina khajin baka amada solonjinduna thamlami asida su Togo leibak hokairaga makhadagi dithoklaga tholakle aduga makhoi gi training tawfamda laktuna hoising aduga sana chillami numit adugi oina training adusu adum kaikre Togo yamna singba mapu ningba huini Sapala na Togo bu fajana loina dabana khangdabanani matam chupada Sapala gi manakta laibaduni mana pamni base asumna mathangi numitta Togo isingda songtharami Sapala na Togo gi mawong mataw asida senaba waraduna yumda pusalaktuna ka amada thong lonchillaga thamki adudasu Togo opaya ma thiduna mapanda thoraki pumna maksida Sapala tawfam khangdraduna Togo bu magi mamanabi amagi manakta puduna laklaga pithoklami nupi asi yamna strict oi Togo bu room amada thong lonsinduna thamkre
Sapla masa khitang wai sangle khalladuna magi nupiga mayum halakle magi nupidi togo pithok lambagi yamna nungairamdi magi di masagumna thamli banina asumna thanamba ikui kuitringai togo yum adugi thongnawi glass adu thugairaga chongthorakle aduga saplana huising adu training taunaba leiriba mafam adu tana lakle sapla togo ubade yamna sauningba phawrami adudagi togo adu pangkhatuna gari adugi mathakta tonghallami yumda hannabagi damak togo gari mathakta tongo haibe yaramde mathakta chen tharei Tanja asida sapulagi makutta I taiba thengnakhi ngasai togo na mingsel thugaiduna chalakhibaduda makhongda sokhibani sapula togo du makhong su soklabanina haiduna yum chatnaba gari mathakta adum thangatli togo su gari dagi chongthaduna hui ataina leiriba mafamda changchinduna leikhi togo na pamlibasi sapula na khangladuna nang yamna sketch gari asi chingladi chinglo haina Maning thangba hui atai da punbagum punchin birami aduga mayum lomda singhalakhi phana sangna chinglakpa aduda togo mayamdagi ihan hena yangna singba adu saplana khanglammi adudagi amuk gari adu lephanduna togo bu loinamaki makok thaduna punbirami aduga makhata na tharokhi sapla togo gi bathauna maringjen amadi yangba asi ubade yamna harau jarami hanagi matamdagi numit asina matam sangna changdana thuna yumsu yawraklammi Phibam asida sapla magi nupigi manakta prap laktuna togo gi maramde yam harauna tamjarami paw asi tabda magi nupi su yam harau jarami aina haidra togo bu nangi sketch thauba aduda yawhallu haina magi nupada hairami asumna togo gi matengdagi sketch thauba gi tournament kayada mai pakpa ngamkhi togo na sapla amasung magi nupigi punsida lakpadagi harau nungaiba mikuk kayamrom pirami Haujiki togo su sapla su miyamna masak khangba popular oire asumna makhoi gi khongchat asi sahi tarani thoi sujalakle togo su ahan oiselakle nongma sapla mafam amada chatluraga halakpada phun khuding makta anaba ama sandorak e haina nupa amana taklammi anaba asi angang singda nabani mamingna diphtheria kawi anaba sina maram oiraga angang kaya sikhre mama mapa oibasing yamna wanarami Makoi khungi oiba meeting ama tarami saplasu laktuna yarammi makoi gi meeting aduda khun adugi leader ama na hairi aikhoi angang sing asi kanse harabadi antidote kauba hidak ama lei hidak asi mafam asidagi kilometer 7 chatlaga leiba khun adudagi phangbani madu chatlaga laurobadi anaba singse loina phanba ngangbani tawbatabu hauji weather yamna phatte kanano chatlaga lauru tawrisi hairami matam asi makoi gi di thokna chana taba matamni Un yamna taba nungsit sukanna sitpa un gi chingsu yamna ningkhai ganba matamni khun adugi leader aduna saplada hanglami lambi gi fibam karam tawri haida saplana khunlai lambi adudagi lakpasu kuidri fibam yamna phatte nonglai nungsit amadi ching machet chu ningkhai hawi fibam asida atai huidi thamkhro ai gi togo phau kiba phawi togo na kirabadi aikhoi su kiba yare maramdi mayamna hena khanglabaduni togo na chattaba tawraktaba thabak leitre mangonda kiba phawba haibasi aikhoi section ngai masakni asi hairam laga sapla tholakle sapla na mayum hange tawringe doctor ama thoraktuna mabu hospital phawbuta thinbiramu hairaduna sapla doctor adubu hospital tana thinbirakle hospital adu yaurabagi tungda sapla su angang mayam na aduna leiriba adu yenglami sapla anaba angang mayam du ubada thamo yamna kairami karigumba hidak asi laudrabadi angang mayam si loina sirani haina yamna nungairamdi sapla mayumda halaktuna magi nupida ai hidak lauba chatlage haina lebre aduga togo su pugani hairaklam magi nupina makha tarei nang chatke hairabasu atopo huising asi puraga chatlu togo di puganu togo si ahan oirabani karigumba lambida phatta nongda thoklabadi nangna maram oiraga togo se sikribani haiduna punchi choppagi ningamdaba amaga loinana hinghaugani hairami sapla magi nupina haiba wa adu yaramde togo natana thaba asi pangthokpa ngamloi hairaduna ayuk nganta hogatuna makhoi chatnaba sem saba loire sapla gi nupida bidai piram laga makhoi gi khongchat ado chatpa haukhre asum chatna nungsachu yam kansilaklami unsu yamna kanna tabana sapla lambi amata utre mami chupangba ngamdre mikup asida lepa yarabani adubu sapla hidak adu thuna puraktaba yadabanina lebamde togo na mayamdagi makok chinghalami sapla na leptanaba togo da laurami togo araiba thauna lingjen pothokuna yangna selami asum khara laklabagi tungda togo khanglep lebammi sapla su gari adudagi paithokuna tarami sapla di mamit pangdrabanina
kari taurabano haiduna mamit pangkhalakpada yamna luba lok ama lairamba ure maram asinani Togo na leplibase Chaplana Togo da naladuna hairami nang oibagini ko aikhoi loinamak hinglibase hairaduna nungsina konbirami mana konchinba aduda Togo gi makhongda I thokpa thengnarami asomna numit chuppa thaurabagi tungda makhoi gi lekpam outpost amada thunglare Chapla amadi Togo makhoi loina potharami mafam aduda doctor nupi ama suleirami doctor nupi asina Chapla da Togo sikari gi puri bano hairami chahi masing yamlabanina magi mapangal solabani mabu phibam asida puba haibasi khudong thiningai ni haina hairami mathangi ayukta makhoi gi khongchat adu makha tana chatpa hauki Togo su mamang thaduna magi mapugi yakan induna kanna yamna chelami nakan amada hospital aduda leiriba angangsing uhalli phibam yamna luna leirami Chapla hidak leifam adu thuna yaunaba asamba lambida magi sketchboard adu chinghalami Chapla hidak asi thuna puraktuna angangsing adu kanbaduni pamjariba asumna asamba lambi adu khara laklaga sathiba lambi ama thengnare ising mathakta ice onsin khraba aduda thauba tarami nakan amadana nonglai nongsit akanba amasu makhoi tamna humjilaklami Chapla pumna makse angangsing adu ningsingduna akiba pumna mak thadokduna Togo da jingmo haina larami Togo su haigattani yangna nungsitki mamang thaduna chelami Togo na makhong thabada ising khara khara phagotlai adubu Togo ne yangna chenbana asoi angam amata yaudre asumna numit chuppa ama leptana chinglakpa adu numidangi matam osilakpada makhoi gi thungpham station amada amuk thungki aduga makhoi potharami nakan amadana Chapla gi nupi khungi leader adugi manakta laklami aduga leader adu da hairami hida adu mi amana mate ama thindorakre karigumba lambi thengnarabadi thuna puraklani aduga magi nupina amuk hairaklami aigi nupa aduna karigumba asamba lambi chatlamlabadi hidak purakliba nupa aduga thengnadrabadi aigi nupa gi lambi yamna sangani hairami Haujik Chapla magi khongchat adu makha tana chatpa hauki numit chupa ama thaurabagi tungda station amada amuk leklami Togo phibam chokchinba horaklami numit chupa leptana selakpana Togo punamak oiduna su thauna lingjel halamde mathangi numitasu mana makok chinglaga chenba hauki asumna lakna Chapla wamandana uiduna chatlammi asum uiraga chatpadagi tumthaki Togo di leptana Chaplana lepo hairakri fauchel libani adudagi nupa ama hidak puraga laki haibadu thengnare nupa adudi Chapla ubada khamduna leire Chapla su khamlaklani khanna adubu Chapla di tumduna thaubana letlam dabi adum thauraga chatkhre nupa aduna ngaikho haina kanna lauraduna tanarami nupa adugi khonjel tadabana Chapla adum thaukhre nupa adusu sangna chelakpagi waraduna ningsha thabet holaga leire Chapla hallaga lakpa adu lapna ure asumna makhoi thengnare pomna makse Togo na nupa adugi khonjel tabadagi hallaga lakpani natrabadi makhoi thengnararoi asumna makhoi ani post amada sangsanduna numit asima laiminare hidaksing adusu Chapla da pire nupa asina Chapla da hairami nangi huise mafam asida thambiramo natrabadi sirani masasu yamna sokchille aisu nuksiraba hui kaya ama asumna pubada sikhrabani nangi asuk nungsiraba huise nangna maram oiraga sirani weather se farakanda loba lao haina hairami nupa ase Chapla ga hanadagi khangna chanaba marup ama oibagi hairibani aduga Togo su mana munna khangi Chapla yaramde aigi khongchat asi Togo yaudana chatpa ngamloi Togo na aigi pumna makni asumna nongalakle Chapla magi mayum lomda hannaba Togo na makok thanghanduna chinghallaga chatpa hauki asum lakpaduna nasai thengnarakhiba isingi ice mathakta amuk thauba tarami handakti akai ato yamna yoromi lambi asi yamna pharamdre adubu chatabadi yade khalladuna lambi aduda thauba haurakki Togo su karigumba sida tapna chenduna lairabadi barap asi kaiduna isingda loina tasillaga sigani haibasi khangladuna lanthokpa ngamnaba yamna yangna kanna chelakhi lambi adu loisalakpada lambi yaugadaba mapan adu kaikhiduna samnaramde isingna mayayda chenduna leire Chapla Togo bu pangkhatuna ising adu lanaba langki aduga barap matum lairiba singdu intharaknaba hairami Togo su makhong amade machinna barap matum adu illaga isingda thatharami Chapla na sketchboard adugi thauri adu Togo da langduna kanna chingnaba hairami Togo su leijaba sakti puthoktuna thauri adu kanna chingduna ising adu lanthoklami Togo gi masase asokpagi dakham yamna leirabani adu phawbada magi mapu kandaba yade haiduna kankhibani Chapla na Togo bu asoi angam yauduna post amada changsilami
ngasai doktor nupi leiba post adu oirami doktor nupi aduna Togo gi masada sokliba mayam asi ubada nungai taba phauraduna kaplammi aduga sapla da hairami nangi Togo se sirani magi phibam si yamna sokchille hairaklammi sapla su nungai taba phaurammi mana yamna nungsijaba hui oibana asumna numit asi haukhre haujik nungalakle makhoi gi khongchat makha taana chatnabagi damak sem sarami sapla Togo bu pothana bahaiduna gari mathakta hakatlammi adubu Togo na yaramde gari adudagi kumtharaga magi leifam makokta leplammi saplana Togo gi masasi yamna sokle mana su yadrabanina maningda amuk punnaba tawrammi makok thanglanu haina adudasu Togo hana gum yadre aina makok chinglaga panthung yaugani haibagi matagum makokta sengkhattuna lepkhre kaya da nungsikraba huino mi aikhoidagidi hui asi phawbana kathokpa heli adunani matam chuppada miyoibagi khwaidagi naknaba sasigi barakta huina hena pamna leinaribasi maron thoktaba jiba asina mapubu kayam nungsige haibadu wari asina takli masi asengba thokhiba wari amadagi film oina puthokpani hainasu haibiri phare mayam wari asi makha satharasi Togona yadabaduda sapla khangle Togo haujiksu aigi damak angang singi damak panthungpham yauna chatpa pami haiba adudagi saplana Togo bu makokta punbiraga makhoi gi khongchat adu makha chatpa hauki asum khara laklaga un yawba nungsit akanba ama silaklami sapladi lambi amata uba phangdre sketchboard adu lepdaga Togo gi manakta changduna hairami ai lambi se amata udre hidak asi thuna yauhandabadi yade aduna nangna lambi khangna mathangi post phawba yaunaba puro haina Togo da sinarami adudagi Togo nonglai nungset akanba marak aduda mathangi post yaunabagi damak chatpa haukhre asum chatpaduna numisu tasilakle Togo su masagi febam chokchinba henman khiduna lengba ngamdana taraga mafam amada laikhre sapala kaidaurabano haiduna manak changchenduna yanglami Togo di wabandana lek tharaduna leirammi sapla Togo da hairami hawatlo aikhoi hidak asi puduna chatlibani pathumham yaudorabani karigumba aikhoina sida sum leiba tarabadi loinamak sirani haina hairami Togo karisu khumdana tubina leirammi Togo bu asum haudoklinge maingan ama urei nupa amakhak makhoi tamna lanten ama paiduna changlaklammi sapla yamna harauzarami Togo na aigi punchi kanbire haina sapla na yaunaba haikhiba post adugi manak oirammi Togo na lekthaduna leire base Togo panthungpham yaure khangbagini sapladi khanglamdri pumna makse sapla khanglakpada harau nungaibaga loinana mamittagi pigi ira chelaklammi asumna makhoi manungda loina changchenduna leire Togo so mai manakta thambirami Togo gi fimam hainangai leitana sokselami sapla gi nupina hidak adubu oklunaba nupa amasu tharaklami nupa asida hidak adu sinnaraduna mathangi ayukta makhoidagi hana chathankhre mafam asidagi di panglap lapa oidre tawbatabu Togo gi fibamna kitang taptharani haiduna sinnakhibani nupa adu makhoi khun yawraklami hida adu puraga mafam aduda news reporter sing naiduna leinarami lakhraba mafam amadagi hidak lawba chatkhi amadi weather fataba matamnina kanasu satna daba timing asida thawai khubakta haptuna chatkhi haibagi pause chawkhatlaba New York City singna khanarami maram aduna hidak adu puduna lakliba nupa asini haina maming lawraduna news singda phongnakhi saplagi nupina yamna nungai taba phawrami thawai khubakta haptuna aigi iwa amati aigi Togona puraklaga manana atopana lawkhre haibagi nungai jaramde nakan amadana Togo masa phagalaktuna saplaga yumda halakle khun adugi mi mayam singsu thagat wahai phongdoknaba loina laknakhi makhoi lakle tabada Togo gi matengdagini icha sing hinglibase haiduna Togo da angang ama sangchinduna nuksina nanthabikhi asomna sapla ama dimagi nupi Togo ga sangna hingminnakhi Togo gi masasu pokhi adudagi magi matam loiraduna sikhi haujikti sapla trainer ama oiduna magi nupiga nungaina leminnakhi Togo sikhrabasu magi thauna lingjen haisingba mapuningba haujiksu sonaduna leinari asomna film asi matang asida loisanki aikhoina film asidagi khangba ngammi madudi wal asida leiriba maron thoktaba sa khuding maktagi khuina kwaidagi hena mapuningi haibasi mayam chumi chumde haiba comment da haibiramu ngasigi damaktadi mayam dagi kaina nabagi yathang nijari thank you all